sedikit baca manakib mengabulkan hajat jemaah. Amin. Dan dengan kabul manakib ini insyaallah hajat jemaah, hajat kita berataan kabul. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang memberikan kesehatan dan keafiatan kepada kita semua. Di malam hari ini kita dipertemukan kembali di permulaan maulidan imbah hari raya. Nah, mudah-mudahan Allah ta'ala menerima segala amal perbuatan kita selama Ramadan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Syekh Muhammad Al-Rasyad Al-Banjari itu adalah orang yang sangat cendekiawan, orangnya pintar. Dalam manakib tadi ulun membaca Sidin itu ketika berumur 7 tahun. Nah, 7 tahun itu diambil oleh raja berdiam di istana. Kenapa jadi penyebabnya? Karena Sidin ini orang pandai melukis dan menulis. Sidin ini bagus tulisan. Makanya ada kalau di kalampayan Al-Quran tulisan tangan Syekh Muhammad Ar-Rasyad Al-Banjari. Ternyata subhanallah lewat tulisan inilah dan lukisan inilah ketika seorang raja di Banjar yang bernama Raja Tamjidillah itu mengangkat Datu Kalampayan sebagai anak angkat Sidin, dibawa ke kerajaan. Asal mulanya raja tadi minta izin lawan kawitan Sidin. Awal mulanya kawitan Sidin gak ada izini. Ternyata demi kebaikan anak lalu diizinkan. Lalu Datu Kalampayan berdiam di istana dan sangat dihormati. Kemudian sampai berkembang di saat itu sampai Sidin bertemu seorang perempuan yang bernama Datu Bajut. Nah, itu kawin lawan Datu Kalampayan. Imbah kawin lawan Datu Bajut tadi imbah kawin Sidin ada punya niat hendak belajar ke kota Al-Haramain. Nya bahari itu nyebut Makkah, Madinah itu Haramain. Ya Hadramaut Habib Fulan bin Fulan belajar ke Haramain, Makkah dan Madinah. Nah, di sanalah beliau belajar dengan ulama-ulama di Makkah, di antaranya Syekh Muhammad Al-Qurdi, Syekh Muhammad bin Sabata, kemudian Syekh Saman Al-Madani. Banyak guru-guru Sidin yang ada di Makkah. Dan di Makkah itu pula Datu Kalampayan ini belajar bersama dengan 4 permata dari Banjar atau dari Jawa, dari negeri Nusantara. Yang pertama kakawanan Sidin 4 ulama Nusantara yang sangat diakui oleh ulama-ulama di zamannya. Yang pertama Syekh Abdul Somad Palimbani, itu di Palembang, Sulawesi. Yang kedua Syekh Abdul Wahab Bugis. Yang ketiga Syekh Abdul Rahman Misri yang ada di Betawi. Yang keempat Sidin. Jadi berempat ini 4 sarangkai jurang di Makkah, sangat alim luar biasa. Berapa tahun Sidin di Makkah? Di Makkah itu Datu Kalampayan selama 35 tahun. Subhanallah, lawasnya 35 tahun. Dan gak ada tahu habar di bini, gak ada tahu di habar di kawitan kayak Pak meninggal kah sudah atau masih hidup kah. Dan subhanallah di akhir tahun Sidin di Makkah, sebelum mulik dari Makkah itu Sidin bahaji dahulu. Nah, ketika bahaji di situ bertemu lawan dan sanak Sidin, Syekh Zainuddin atau Zainal Ilmi kah namanya, Syekh siapa atau ada inget tuh di mana sekali baca tadi ulun tadi. Lalu Sidin dang sanak Sidin itu mau unjuk utas, artinya wahai dang sanakuna, pian ketika meninggalkan bini pian tu dalam keadaan hamil dan wayah ini sudah ganal hendak dikawinakan tasar pian mau unjuki utas Lalu di saat itu diunjuklah utas kepada Syekh Datu Kalampayan. Nah, kawan yang bertiga tadi tahu pada kawan bisi anak bebinian bujang Tuhan bujang lapuk jurang 35 tahun dah umur tuh anak tuh, kurang lebih 35 tahun. Lalu padanya hendak lawan anak kawan.
Siapa? Syekh Abdul Somad Palimbani, Syekh Abdul Rahman Misri orang, kemudian Syekh Abdul Wahab Bugis. Nah, siapa lalu Datuk Kalampayan ini sitin orangnya bijaksana, diulah undian betigan. Siapa yang keluar itu yang cagar menjadi binan toko jasidin. Ketika dikuncang siapa yang keluar? Yang keluar adalah Syekh Abdul Wahab Bugis, orang Bugis Sumatera, itu yang jadi minantu sidin. Menurut cerita di saat di Makkah itulah dikawinakan. Nah ini panjang ceritanya kan, ketika di Banjar ternyata yang anak sidin tuh kawin juga sudah, kawin lalu dipasah. Kenapa? Karena ketika dihitung Datuk Kalampayan itu lebih terdahulu mengawinakan wali aslinya, wali ab kan, wali ijbar mengawinakan di Makkah itu terlebih dahulu. Menurut cerita sajam terdahulu yang pernikahan yang terjadi di Makkah, 1 jam terdahulu, kemudian dipasah. Nah singkat cerita nih larang nih anu faedah ilmunya nih. Jadi tadi membaca kita kan, kemudian Imbah Bahaji lalu sedina bulik itu kada langsung ke kampung halaman Banjar, kada langsung. Menurut cerita ketika anak bulik itu minta izin lawan paguruan dahulu hendak tulak ke Mesir. Sudah 35 tahun belajar di Makkah, tetap hendak belajar ilmu agama kemana? Ke Mesir. Tapi paguruan sidin yang di Mekah tuh kada maizinakan. Ujar paguruan sidin, sudah buhanmu ba-4 buliknya sudah ke Nusantara atau disebut dengan negeri Jawa, Pulau Jawa. Pulau Jawa tuh bahari Indonesia nih berataan namanya Pulau Jawa. Nah lalu sidin yang ba-4 tadi bulik kemana dahulu? Buliknya kan dari Mekah biasanya ke Aceh dulu, lalu singgah di Palembang dulu, singgah di Palembang. Imbah singgah di Palembang, singgah pula Datuk Kalampayan nih di Syekh Abdul Wahab yang Bugis kan tuh cagar kawe anak sidin nih, di bawah sidin ke Banjar. Kemudian singgah yang kedua Syekh Abdul Rahman Misri, orang Betawi. Nah di situ sidin ketika berdiam di Betawi ada masjid nih kada pas kiblatnya. Sidin Datuk Kalampayan yang meratakan kiblat. Masjidnya tuh ditandar sidin kurang lebih 25 derajat bertandar masjid tuh. Nah jadi mun kada salah namanya masjid Pajokan. Nah di dalam kitab manakib tuh, nah masjid itu ditandar sidin itu diantaranya masjid yang ada di Betawi yang sejarahnya awal mulanya masjid itu kada pas ke arah kiblat, tapi ditandar oleh Datuk Kalampayan sehingga pas. Cuma langgar kita ini adakah yang bisa menandar tuh supaya pas lawan kiblat? Ibu buhan kakanangan nih, buhanmu tahu lah langgar kita ini sejarahnya. Langgar kita ini langgar kiblaten, langgar yang 2 kiblatnya. Berapa tahun orang sembahyang kayak ini. Nah datang nih guru apa ya, Guru Haji Atta. Nah itu yang meratakan kiblat kita berubah menjadi kayak ini. Padahal orang bahari, nah bubuhan pian mungkin nggak ada tahu kisahnya. Nggak ada, jadi orang cuma tahunya juga lah. Asal mulanya kiblatnya kita rata. Nah barata anang kayak posisi langgar. Lalu diubah guru Kiai Haji Atta kan, yang abahnya Guru Nasrullah yang berada di apa namanya tuh Bihman Bila Alamatan. Nah itu yang memindah. Nah jadi ada aja sejarahnya deh, artinya langgar kita ini berubah kiblatnya. Cuma berubahnya kada kaya diubah oleh Datuk Kalampayan. Kalau Datuk Kalampayan langgarnya nah besasar 25 derajat besasar. Subhanallah. Jamal ini kira-kira mun 100 ikong kayak Jamal ini kawai so nandar langgar, nah betandar. Subhanallah. Imba di Betawi itu lalu budikan ke Banjar. Di Banjar sana Datuk Kalampayan menebar luaskan ilmu beliau dengan 3 cara. Yang pertama bilhal. Bilhal ini dakwah beliau secara sifat dan akhlak dan perilaku yang baik. Itu yang utama. Dakwah beliau mengajarkan ilmu yang diperoleh 35 tahun di Mekah dengan cara berdakwah bilhal, dengan perilaku yang baik. Kemudian yang kedua kata para ulama bil lisan, dengan ceramah, dengan memadahi orang daerah Banjar dan lain-lain.
Yang ketiga bil kitabah, dengan dakwah secara karangan. Jadi karangan Datuk Kalambayan ini puluhan jumlahnya. Yang paling terkenal yaitu kitab Sabilal Muhtadin lawan Tuhfatur Raghibin. Ini kitab karangan Datuk Kalambayan yang sangat-sangat terkenal dan sangat banyak dibaca orang daerah Malaysia. Kita nih mun ditanding nuhun buhan Malaysia membaca kitab Sabila itu mungkin tak lancar buhan Malaysia karena buhannya masih menggunakan bahasa Melayu. Ada kita nih kan sudah, karena kita nih mungkin diserang oleh penjajah Belanda, lalu bahasa Melayu kita ini sudah berkurang-kurang. Nah, kemudian kada lawas sidin berdakwah kurang lebih 40 tahun berdakwah. Jadi berapa tuh umur sidin ke Makkah tuh? Nya 35 tahun umur ke Makkah. Kemudian di Makkah berapa? 35 tahun juga di Makkah. Berapa deh yuk? 70 tahunnya lah. Tambah kurang lebih 40 tahun. 40 tahun tapi yang pasnya 35 bang. Tapi dalam manakib ini sidin berdakwah imbah datang di Makkah tuh kurang lebih 40 tahun. Tapi kalau kita lihat ya umur sidin kan 105 tahun. Sidin meninggal pada 6 Syawal 1127 Hijriah. Ija hawal ke berapa aja? Ija ini tahunakan tahu terus 200 berapa aja? 218. Coba hitung pas lah. 1127 ya. Kurang 1445. Kurang bang 1445 dikurangi 1127. Ya dah 218 lah. Nah itu dah. Itu lah wafatnya Datuk Kalambayan. Jadi 1127 tanggal 6 Syawal. Makanya di Palambayan kan haulan tuh acara puncaknya pada tanggal 6 Syawal. Nah itu sedikit dari manakib Datuk Kalambayan. Dan sidin ini pula diantaranya orang yang sangat ahli dalam ilmu palak dan ilmu biografi kah, yang mengetahui kedalaman lautan. Tahu sidin nih, jika diam di tengah lautan nih, gelombang lautan kayak ini, berapa dasar lautan nih tahu sidin. Makanya kawakan mengarahkan kiblat yang bujur nih mana. Jadi mengarahkan langgar nih ke arah kiblat bukan hanya pasahapannya dirubah, tapi masjidnya ditandar sidin. Kurang lebih 25 derajat. Berapa guru 25 derajat tuh yuk? Ya lumayan nah tak betandar kayak itu nah kan amun kayak ini berapa derajat siku-siku tuh berapa derajat yuk? Amun siku-siku tuh berapa derajat? 80 kah? 45 90 siku-siku 90 kah? Siku-siku berapa? 90 oleh berarti amun 45 saparapat nih, berarti amun 25 ya saparapat 1/8 nah lumayan nah kayak itu nah iya lah. Jadi itu yang ditandar oleh Datuk Kalambayan masjid yang ada di Betawi tadi. Jadi menurut cerita sidin tuh ketika sampai di Betawi disuruh orang dulu berdakwah di sana. Kalau di Palembang tadi kita lawas, di Palembang langsung ke Betawi di wadah Syekh Abdurrahman Abisri nah Mesri Al-Betawi. Nah jadi kira-kira itu aja dulu manakib Datuk Kalambayan. Mudah-mudahan kita dengan berkat membaca manakib sidin tadi Allah Ta'ala kabulkan segala hajat kita. Yang ada hutang mudahan lunas hutangnya, yang belum kawin mudahan dapat jodoh yang salihah, yang baik, yang sugih, yang kayak Khadijah, amin ya Allah ya Rabbil Alamin. Kemudian yang hendak berumrah mudah lancar umrahnya, yang hendak berhaji lancar hajinya. Mudah-mudahan kita segala hajat kita dunia maupun akhirat dijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak terlupakan kepada orang-orang yang membangun langgar kita ini. Mudahan di malam ini dengan berkat Datuk Kalambayan mereka baratan diberikan curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, ataupun orang-orang tua kita yang pernah sembahyang di langgar kita ini, yang pernah memurkan langgar kita ini, mudah-mudahan di saat ini Allah turunkan rahmat kepada mereka di alam barzakh sana, dan kita barataan panjang umur, sihat badan, para jagian dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin ya Rabbi bil Mustafa Sayyidina waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'
رامي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم ربي فانفعنا ببركتهم ونفي طريقتهم ومعافاتهم من الفتن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.